Hlanlio pi ah khua pakhat ah mipa pakhat nih nupi dawh taktak a rak ṭhit. Mipa nih a nupi cu a duhdawt tuk hringhran i thlapa le arfi bantukin a rak zohthla. Sihmanhsehlaw vanchiat ah a nupi cu taksa damlonak skin disease phunkhat nih a rak tlunh caah aa dawhnak le a muisam a ṭhatnak vialte cu nikhat hnu nikhat in a rak ziam lengmang ti a si. Asinain a pasal nih cun a rak dawt tuk ṭhiamṭhiam ko. Voikhat cu a pasal cu khualtlawn ah a kal i a kirlei ah motor accident a tong i cei ngaingai in aa hliam. A mit zong cei tuk in aa khawn caah a mit khua zong a hmu kho ti lo. Sihmanhsehlaw a nupi zong nih cun khua a hmu kho lomi a pasal cu a dawt tuk ṭhiamṭhiam i an nupa tein hlan bantuk tein nuam tein khua an sa ko rih. Dangkhat in an nu zong cu a skin damlonak ruangah aa dawhnak cu a rak ziam chin thluahmah ve. Asinain khua a hmu kho lomi a pasal caah cun zeihmanh danglamnak um loin a pasal nih cun a dawt ṭhiamṭhiam i a nupi zong nih zeihmanh phuhrungnak um lo tein a pasal cu a dawt. Hlan bantuk tein an i daw peng ko rih. Voikhat cu an nu cu inncung kainak step in a tla i a nunnak a liam ai. A dawt tukmi a nupi nih a thihtak caah an pa cu a ngaih a chia tuk hringhran. A nupi ruak cu a fimtawl dih in cuka khua cu chuahtak dingin timhtuahnak a ngei. Cu lioah cun pa pakhat nih a hnulei in a hei auh i, "Zeitindah nangmah pilawng cun na kal khawh lai? Na mit zong khua a hmuh fawn ṭung lo," tiah a hei ti. Cu caan vialte chung na nupi nih aan hrawih peng i nangmah lawngpi kal cu a si kho lai maw tiah siaherh ngai khin a hei hal. Mipa nih cun a mithmaan aa phoih i a lehmi cu, "Ka mit hi a rawk lo, ka mit a ṭha ko. A hmu lo bantukin ka rak i umter caah a si. Ka dawt tukmi ka nupi a muichiatnak kha ka hmuh ti aa hngalh a si ahcun a dam lonak nakin a lung a fak deuh lai ti ka phan caah ka mit kaa cawttermi a si," tiah a leh. A nun lioah nupi ṭha le nupi fel tuk a rak si. Kei nih ka duh bikmi cu lunglawm tein chiah kha a si ko tiah a leh ti a si. Hi tuanbia nih hin a kan cawnpiakmi cu a caan ahcun kan chungkhar kan i nuamh khawhnak hnga ding caah midang ṭhatlonak le santlaih lonak hmu lo hmuh lo i zuam hi rak herh tuk ve hringhran ti hi hi tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si.